စိုးရိမ်ပူပန်မှုတွေသံသယတွေနဲ့ကြည်မြင်သုံးသပ်ပြီးမယုံမကြည်ဖြစ်နေကြတာတွေဟာနှစ်ပေါင်း80ကျော်လက်နက်ကင်တိုက်ပွဲတွေရဲ့သက်ရောက်မှုလို့လည်းဆိုနိုင်ပါတယ်။ယုံကြည်မှုအားနည်းရခြင်းရဲ့အကြောင်းရင်းတရားကတော့အလျှော့အတင်းအပေးအယူလှုပ်ချင်စိတ်မရှိတာကြောင့်ဖြစ်တတ်တယ်လို့အပေးအယူအလျှော့အတင်းလှုပ်ပြီးညှိနှိုင်းတတ်တဲ့ယဉ်ကျေးမှုအားနည်းခဲ့လို့လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်။တချို့ကလည်းအလျှော့အတင်းလှုပ်ခြင်းဟာအရှုံးပေးခြင်းလို့လွဲမှားစွာယူဆနေကြတာတွေကိုလည်းမြင်နိုင်ပါတယ်။ကျမတို့အနေနဲ့နှစ်ပေါင်း80ကျော်ကြာရှည်ခဲ့ပြီဖြစ်တဲ့အစိုးတန်တရားလမ်းကိုပဲမိုက်မိုက်မဲမဲထပ်ပြီးလျှောက်လန်းကြအောင်မလား။ဒါမှမဟုတ်ပြည်ထောင်စုကြီးရဲ့အနာဂတ်အတွက်လျှောက်လှမ်းခဲ့တဲ့လမ်းဟောင်းကနေလမ်းကြောင်းပြောင်းပြီးငြိမ်းချမ်းရေးလမ်းသစ်ကိုကျမတို့လျှောက်လှမ်းကြမှာလား။အခုကျမတို့ရှေ့မှာလမ်းနှစ်သွယ်ရှိနေပါတယ်။လမ်းကြောင်းတစ်ခုပေါ်ကိုခြေတလှမ်းလှမ်းမယ်ကြံရင်ကျမတို့ချစ်တဲ့ပြည်ထောင်စုကြီးနဲ့ဒီပြည်ထောင်စုကြီးမှာဆက်လက်ရှင်သန်ကြရမယ်ကျမတို့ရဲ့မျိုးဆက်သစ်တိုင်းရင်းသားလူငယ်တွေရဲ့မျက်နှာတွေကိုပြန်လည်မြင်အောင်ကြဖို့ကျမအနေနဲ့သတိပေးပြောကြားလိုပါတယ် ။တိုင်းရင်းသားနဲ့ကိုင်တွေဟာနိုင်ငံတော်ကိုစန့်ကျင်တာဖြစ်ပါတယ်။တက်လာတဲ့အစိုးရတွေကိုစန့်ကျင်တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်နိုင်ငံတော်နဲ့အစိုးရတိုင်းကိုတပ်မတော်ကကာကွယ်ပေးနေတယ်ဆိုတာဖြစ်စဉ်ဖြစ်ရများပေါ်မှာဓမ္မထိဋ္ဌာန်ကြကြလေ့လာကြည့်ရင်တွေ့နိုင်ပါတယ်။1950ပြည့်နှစ်လောက်ကအတွေးခေါ်အယူဆတွေနဲ့လက်ရှိငြိမ်းချမ်းရေးလုပ်ငန်းစဉ်တွေကိုဆက်လက်မောင်းနှင်နေလိုတဲ့သဘောထားတွေဟာမရိုးဖြောင့်ဘူးလို့ကိုကျွန်တော်တို့ပြောလိုပါတယ်။အဲ့ဒီခေတ်ကဖြစ်စားခဲ့တဲ့စကားနဲ့ပဲပြန်ပြောရရင်စိတ်ကောင်းချိတ်ပြီးခွေးသားရောင်းဖို့မကြိုးစားပါနဲ့လို့ကျွန်တော်ဆိုချင် Alright. Hello, nan dam cio hna lai ti zumhnak ka ngei. Religious and political voice in tuzaan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzaan hi kan ram dothlennak kong he pehpar in tuzaan ah hin chim ding tlawmpal te ka van tenh ta lai i tlawmpal chim ding te ka van neimi um i cucu cu van chimnak ka van nei ta lai. Kan dothlennak lamthluan. Tuzaan ah hin kan dothlennak khi a kal cuahmahmi a si ruangah kan dothlennak kong he pehpar in tuzaan ah van chim ka duhmi a um. Tuzaan ah hin a pakhatnak ah vei atu bantukin ram le miphun kong he pehpar in media in zeitintal kan chim kan rel kan tungmer kho ve hnga maw, ruahnak te tal kan siamrem kho ve hnga maw timi kha timhtuahmi cu a si. I kannih Chin miphun hna hi cu soisel a um ngaimi cu tangka kawlnak ah ti khi soiselnak a um ngaingai. Asinain kan ruah khawh lomi pakhat cu social media, media hi zeitluk in dah biapit i mah cucu rampi nih zeitindah support a tuah timi khi kan tuak chih tawn rua lo tiah ka ruah. Media kong hi upa nih an chim zong ah hin an chim thlu tawn lomi cu tangka kawlnak ah ti lawng ah an chim tawn. Atu naitan ah ka van chimmi hmanh ah khan zeidah si ti si ahcun US hmanh nih khan Kawlram independent media hrangah hin 8 million bawmh ding timi kha a si. Van chim duhmi cu media hi ram pumpi thlennak ding caah detector kamkhat lei in detectorship a um nakhnga lo, hruainak ah injustice a um sual nakhnga lo ti bantuk ah a tungmertu cu media a rak si ruangah hin cozah nih rampi nih a biapi tuk ti a theih ruangah tangka in a support mi hna an si. Nain kannih Chin miphun cu kanmah siaherh tein mi zeihmanh supportnak zong kha va hal lo, bawmhnak um lo tein kanmah lungum tein khan kan ram le miphun kong kha kan chimrel tawnmi kha a si. Cucaah cun kha bantuk te zong kha chimrel tikah kan van theih fiang dingah van chim ka duh. Cun pakhat pahnihnak ah live ka van thlah ah hin zeimaw atu cu kan theih bantuk in khan Facebook te pawl hna cu thlakhat ah delete a si cang. Cucaah cun a biapi deuh tiin note ka lakmi tete hi bia in chim sawsawh lawng hi mipi nih theih awkah a har sual lai ka ti ruangah a point and point out tete in ka tuah i cu pawl zong cu delete a si tikah khin a pam ngai tawn. Le mah ruangah cun YouTube zong hin ka van thlah chih tawn i YouTube te zong ah hin Elbik Lian channel ti kha ka channel a si i YouTube ah hin hmailei keimah bia ka chimnak zong si ah kan pale bia kan ruahnak hna a si zong ah a tang hnga dingmi a si. Cucaah cun YouTube te zong ah khan thazaang na ka rak pek ve ding in hin tuzaan ah hin sawmnak ka van tuah chih duhmi a si. Le tutan hi media kong ah hin tlawmpal te keimah ka channel ka logo kong hi nizaan nai tan ah Hakha CDF biaruahnak ah ka chim cang na tein tutan ah hin tlawmpal te keimah ka channel te hin van chim ṭhannak ka van nei ta lai. A ruang cu ka channel ah ka chim bal lo ruangah zei ruangah dah hitin logo ka tuah timi kha chimrelnak ka nei bal lo. Cucaah cun mah hi ka van chim lai. A pahnihnak ah a pakhatnak ah ka logo kong ka chim lai. A pahnihnak ah ka chim dingmi cu CDF Hakha nih Rungtlang a kahnak kong hi tutan ah hin keimah nih a kahnak kong he ka hmuh ning te tuzaan ah hin ṭha tein van chim kai van timnak kha a si ka van chim lai. Cu khawh ahcun a pathumnak ah zeidah si ti si ahcun atu kan Chin Revolution kong he pehpar in human factor timi kong ka van chim lai. Cu khawh ahcun boundary timi kong ka chim lai. Boundary timi zeitluk in dah biapit timi hi tuzaan ah hin van fianter ka van duh ṭhan i cu pathum cu tuzaan ah nazi pakhat chung hrawnghrang ah a tawitawi biknak in ka van chim lai. Laimi hi kan poinak pakhat cu bia hi point out tein kan chim lo ah khan cun a ṭhen zia kan thiam hoi lo. Lai holh in hin cun bia kha kan ṭhen lo tuk tikah khan tahchunhnak ah listening bia ngaih dan timi te pawl hna khi Mirang holh in cun zei kan ti lai step by step in cawnnak a um tikah active listening, empathic listening ti bantuk phunphai khi ningcang tete khin a um. Laimi kha cu kha bantuk kha cawnnak lei ah khan vei rak bau deuhmi kan si kan standard zong education lei zong in kha bantuk a si tikah bia kan chim tik paoh ah khan kan cawhpolh dih i tutan zong ah hin tlawmpal te point out tete in pahnih pathum tete tu khin ka lak lai. Bia sau hi ngaih kan huam kan ngai kho lo caah khan I ka logo kong te hi ka van chim ta lai. Ka logo kong hi kan chim bantukin kan ram le miphun cu ralhrang nih kum 70 chung uk hruaimi kan si ruangah biaknak kong ah kan ṭhan a herh i nainganzi kong ah kan ṭhan a herh timi hi ka rak ruah ruangah mah hihi ka rak dirhmi ka rak sernak a si. Laimi cu mei alh bantukin chikkhat lo te ah vuk kan alh i chikkhat lo te ah thih colh a hmangmi kan si. Cu zong cu ka rak hmuh, ka rak tuak cia dihmi khi a si ve. A tuak ciami zong kan um lai, tuak lomi zong kan um lai. Cucaah hihi kan thluak, kan khuaruahnak ah thuk deuh in kan rawnh hau tiin ka rak tuahmi a si. Nihin ni caan ah A luanciami kum hnih thum ahcun kan ṭhawng ngai ko. Khattalei khattalei dirhkamhmi cung zongah kan extreme mi nih kan extreme ngai. Sihmanhsehlaw nihin kum nga kan van kal hnu ahcun tlawmpal tete kan lung a zor deuhmi tete kha van hmuh thluahmah a si. Zeitluk i a CDF in siseh, a CNA in siseh, a pengtlang siseh, a ṭanhmi pawl zong kha nihin ni ahcun kan ṭumchuk thluahmah, kan zor thluahmah ṭhan cang. Cucaah cun Laimi cu hi bantuk hi thukpi in kan i rawn lo a si ahcun foundation thukpi in kan i chiah lo a si ah khan cun boruak a kal ning hoih in khan thli nih ṭhiammi kan si tikah cucaah cun kan hrampi hi a feh a herh timi kha mah ruahchannak in hi logo hi Religious and Political Voice ti hi a tlang ka rak tarnak a si i cun hika zawn te hin mupi hi ka chiah. Arfi pathum ka chiah. Biaknak le ramkhel secular a si ruangah mupi ka chiahnak cu mupi cu va vialte lakah a mit a ṭha cemmi a si. Thil ka tlaih cang lai a ti hnu lawngah diving a thut hnawh i a tlaih. Lamhlapi tiang khua a hmuh khawh, ṭha tein making decision a tuahmi a si. Training ṭha tein a tuahmi va a si. Cucaah cun mupi hi leadership lei ah vei va lakah a ṭhawng bik. Cun a leadership hi uar a um caah khan a smart, strong cucaah mupi ka laknak a si. Arfi pathum hi Bible ningin arfi zohthiam kan ti lai maw, mifim pathum kan ti lai dah. Kha pathum cherhchan in khan Jesuh Khrih a chuah lai kha an hngalh i cuticun Jesuh Khrih chuahnak hmunhma te a laksawng pek ah an va kal. Mah cucu Old Testament kha Old Testament ah Jesuh Khrih a chuah lai cu rak phuan prophesy cia rak simi kha an theih tikah hi mifim pathum kan ti ko lai cu hna pathum nih cun Jesuh Khrih kha an va fuh panh. Cu ruangah hihi hi secular lei a si ah biblical lei a si ah mah hihi arfi le mupi he ka logo te an ka chiahnak a si timi te kha keimah ka channel te ah van chim ka van duh tami a si pakhatnak ah. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu CDF Hakha kong hi van chim ka duh. A ruang cu kan dothlennak hi a kal cuahmahmi a si caah zeitindah kan hmuh cio timi kha a biapi i mah cucu media dirhmun in kan si ve tikah khan kan hmuh ning kan cuanh ning kha mipi han ah hitihin thil a si ti hmuhmi kha van chim ka van duh ve. Cun a ngaingai te ti ahcun religious and political voi hi interview ka tuah hna. Interview ka tuah hna i sihmanhsehlaw interview tuahnak lawng khan ka caan kha khate menmen khan dihter kha kai na voi ai thei lo. Ka voi hi ai thei lo ma? Ka voi ai thei lo an ti. Alright, thei cang men lai. Atu he ka van ngaimi ka voi ka voi ai thei maw tu he? Okay. Siseh, Salai Sang na phiat la te. Thei ko. Alright. Interview ka tuah hna tikah interview tuah lawng si loin zeitindah kan ramkhelnak ah thil a kal ning a sining timi hi correct awk a um a si ahcun correct tuah pah ding kha kai tinhmi a si. Cucaah keimah kha ka hmuh ning a dik cem tinak kha a si hlei lo. Asinatein correct tuah ding a um si ahcun correct tuah pah ding timi kha ka kalpimi a tlangpi a si. Mi interview va tuah sawsawh in ka takhan caan donghter ti kha kai tinhmi ka kalpimi a si lo. Le atutan ah hin CDF Hakha kong kha naitan ah interview an kan tuah i thil a cangmi attack an tuah hna ning tu kha tlawmpal tete point pali panga hrawng tu kha ka van chim. Natein interview kan tuah hna tikah hin thil ummi cu upa cheukhat cu mah nak kum no deuhmi tete he zong ṭhutṭi le biaruahṭi a duh lomi an um. Bia voikhat hal ahhin direct in leh a duh lomi zong an um. Van hal nolh hnu lawngah leh ai timmi zong an um. Kha bantuk kha a si. Cucaah khan vei atutan ah khan an ka van hal ṭhan hna maw timi kha kai van ruah pah. Le a ruang cu vei Kawi Thawng he khan in charge, in charge ka ti, chatting kan i tuah lio ah khan bia ruah hlan te ah khan chatting kan i tuah i ah hi tluk nan tuk le zei lo ah hin a za tuk ko cang timi kha in chatting ah ca ka kan i kuat mi a si. Le kha tikah khan an ka hal chap ti hnga maw timi kha kai bawh pah. Asinain kan caan kha a rak sau tuk i a ruang cu biachim timi hi minung pakhat hmanh nih nazi pakhat chim hi chim ding hi kan i tha lo, chim ding hi a tam tuk. Mah kha si minung pathum bia van hal cang ah khan cun vei zei tiang dah kan chim lai timi zong kha lakruak interview a si fawn tikah khan ri kha keimah zong kha ka van tuah thiam lo. Takhan caan kha a sau tikah khan an kan hal CDF Hakha nih Rungtlang kahnak kong kha biatak deuh in van halnak ti bantuk te pawl zong kha a um ti lo. Voikhat biahalnak lawng khan caan kha a dih. Mah kha si keimah zong kha kai lungsak deuh lo, ka duhmi ka chim kho deuh lo i a voikhatnak a point lawng kha thil kal dan kha ka van chim i an kahnak kong taktak kha ka van chim manh lo. Le mah ruangah cun tutan ah hin van chim ka duhnak a si. Le thil umdan hi zoh tikah a ummi cu CDF Hakha kan pale hna nih minung pathum pali hrawng nih bia an chim i mah an chimmi kha an bia kha ṭha tein kan ngeih cio a si ahcun an chair CDF Hakha chairman an president chimmi le a dangdang chimmi kha sawmnak timi zawn ah khan an bia ai lo lo timi te khi kan van tlaih khawh lai khaka zawn kha. Cucaah cun sawmnak timi an tuah timi kha a si ko natein kha sawmnak kha official a si lo timi khi a langmi kha a si. Nizan nai ah Chinland Club nih in, conference an tuah le nizan zongah khan ka chim. Hi bantuk hi mah le group cio in zei kan ti lai pakhat le pakhat i phisin bantuk le mah thangṭhatnak kawl duh bantuk in bia halnak nan tuah lengmang mi hi kanmah CC group chung lila ah pakhat le pakhat karlak ah biahalnak nan i tuah le Chinland Club a si ahcun anmah Chinland Club, CDF si cun anmah CDF mah khakha thiamcoter bantuk in kan i tuah lengmang mi hi zeidah a sullam a si? Bia kan chim lai kan ti tikah build up maw a si, destroy, destruction dah a si timi kha a paintain kha kawl kha kan zoh, kan tuak chih lengmang kha hau tikah cu ruangah cun Tarinsa Shinli Puai ti bantuk press conference ti bantuk in nan tuah a si ahcun a biapi bak timi si ahcun Chinland Club nih cun voikhat te tuah a herh nan ti cun thlakhat ah voikhat ti bantuk in tuah ko. Kan karlak kan karlak i thil a cang lengmang mi hi pakhat va hal mah cucu a dang interview tuah ṭhan i a dang hal ṭhan ti lengmang kha mah le mah karlak ah i huatnak le i rualrem lonak chuahternak tu a si. Cun mah thiamcoternak menmen a si i bu khat a si komi kha bantuk i thil tuah kha lungruah a dik lomi thil kal ning dan a si lo. Cucaah cun kan thil kalpi ning dan hi vei biatak tein media lei a tlaimi zong nih khan kan ruah a herh timi kha a chimtu he vei biahalnak a tuahtu he mah khakha ṭha tein kan tuaktan a herh timi kha van chim ka duh. Ka, ka, ka chimmi kha a si. Cu cungah cun atu bantuk ralkap a simi group nih media group an i neihmi anmah le anmah an i halmi le kanmah bantuk a lengmi nih aw mah cu hal awk a ṭha cang rua ti i kan halmi hna zong khi media ciocio a kal ning dan kha ai dang. Anmah le anmah kha cu thiamcoter in pakhat le pakhat kha kan cukter ding an si hrimhrim lo. Kanmah tu nih cun kha pakhat le pakhat karlak ah ti bantuk a lenglei mi nih cun halmi kha thil kal ning dan a si. Natein mah le mah khati khan thiamcoter in i hal le zeilo ah khan cun lungrualnak cu vei kan kawl ti lo tinak khi a si ko. Mah zeitindah kanmah le khur cio, kanmah le rawl cio kan ei lai le kanmah le lam cio in kan kal lai timi lam a hoih cang kha nih khan. Cucaah cun media a biapi tuk timi te kha naitan conference zong ah khan a point pakhat ah ka telhmi a si. Le CDF Hakha nih sawmmi timi ah khin a dangdang pawl nih an van chimmi kha kan sawm hna ti bantuk minung pathum zong kan kal le kan sawm hna ti bantuk kha a si. Le surprise in kan tuah hna ti si. Kha tikah kha takhan a dangdang zong kha kan theihter thlu lem hna lo. A ruang cu surprise a si ruangah chairman nih a chimmi kha surprise a si ruangah timi kha a si. Dangdang zong kan theihter lem hna lo. Kan theihter hna a si ahcun Khi kan tuk hlan ah thawngpang a leng lai le kha tikah khan surprise a si ti lai lo timi kha a bia a point a thil kal ning dan a si. A content kal ning dan kha. Cucaah cun chairman pa nih a chimmi ah khan a fiang tuk ko cang. Natin a dang nih an van chim ṭhan tikah khan kan sawm hna ti si ko natin kha sawmnak kha Atu i Chinland Club lei i an van chimmi bia bantuk in khan a si ko lai. Atu kha Pu Thla Hei zong an hal, Pu Ṭhen Ni zong an hal. Khakha vei zahan zongah ka ti Pu Thla Hei an halmi khan a za ko ka ti. Kha bantuk kha nolh lengmang ding a si ti lo. Next zongah an nolh lo a ṭha. Mah khakha zeitindah thil kan kalpi lai timi kha an theih kan thiam a herh. Le A palhmi an palh ko lai, an tuah lo si le an tuah hramhram lomi si an tuah lo kha a va si ko cang. Cucaah kha cungah thiamcoter in i ti ṭhan lengmang ahcun rualremnak maw a kalpi lai, tu thil kal ning in kan karlak ah i hmuh thiam lonak dah a chuahter chinchin lai i mah le group cio in vei kal ko usih tin dah kan kal cang lai. Cucaah cun kha zawn te ah thil kalpi ning dan kha a biapi tuk. Le an bia kha ngaih tikah khaka zawn ah khan cun official in sawmnak a si lo timi kha cu a fiang tuk cangmi kha a si. An bia kha ṭha tein ngaih ahcun Pu Thla Hei le Pu Ṭhet nih an chim hlan ah khan an bia kha sentence by sentence in case study a tuahmi nih cun kan tlaih khawh nan tlaih khawh cang lai. Le cucaah cun mah kha kam khat le surprise kan tuahmi a si an ti ruangah buai ding a um lo timi khi vei ka ruah cangmi a si. Sanatein buainak kawl duh ah khan cun kawl khawh a si ko ee. Sanatein kha ruangah khan bia ṭha tein a ṭhen thiammi hrangah cun buai ding a um lo, a fiang ko cang, surprise a si fawinak cun. Sawmnak le comment timi lam tu ah khan cun naitan ah khan ka chim cang. Le cu hlan zongah khat khan thil kha a kal peng cangmi kha a rak si i mah ruangah khan kha kong kha cu khat khan va si ko seh. President nih a chimmi ah a biapi tukmi a point cu zeidah a si ti si ahcun Matupi ah kan kal. Matupi ah kan kal i cun zei kan ti lai, kan tlolh. Thantlang ah kan rak kir colh ṭhan i Thantlang ah Thantlang kha dohnak kan van tuah ṭhan i tilim operation kan tuah ṭhan i kan tlolh. Kha kan tlolh a ti. A bia kha khaka zawn ah khan ka van tungtat tikah zeidah a si ti si ahcun, aw hitin kan kal ṭimi le zeilo hi keimah zong nih kha lio tan ah khan ka rak chim cang cu mu. Thantlang zei ruangah dah lam nai deuh a simi an tuk lo timi kha question ka rak tuah. Cun Matupi an kal i Matupi tlam a tlin lo tikah khan an van kir ṭhan i Sau hmanh um lo ah zarhkhat ah zarhkhat te an van um le an thabat hmanh a ziam rih lo. Cu ahcun ruah lo pi in khan tilim operation kha an van nawrpi colh ṭhan hna. Cu tikah cuka karlak i a boruak le a caan ka zoh tikah khan mah cu strategy ṭha tein planning a um lo timi kha ka hmuh khawhmi a si. Cu tikah khika khin MP upa pawl an si ah, CDF bawi pawl an si ah, vei online in meeting kan tuah. Cu online in meeting kan tuahnak chung zong ah cun CDF upa pawl nih khan thil sining tete kha an chimmi kha a um. Cucaah cun kha lio tan ah khan a kal duh lomi tete zong kha an rak um pah. A kalmi zong an um na te khan an lung kha an lung duh ning in thil a rak si lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu CDF president nih a van chimmi kha Matupi kan kal kan tlolh. Thantlang ah an kan ti kan tlolh ṭhan. Cu tikah cun Hakha hi cu kanmah tein zeilo ko hna usih kan ti ti khan bia kha a peh. Cucaah cun hika zawn ah thil a ummi cu aw mah hihi vei a karlak ah khan zei kan ti lai, thil duhning in a kal lonak kha tampi a um lai timi kha a fiang. Cucaah kanmah tein Hakha cu nawr ko hna usih timi kha a zeiti si phot ah tiin Matupi zong kan tlolh cang, Hakha Thantlang zong kan tlolh cang. Cucaah cun Hakha hi cu kanmah tein nawr ko hna usih timi bantuk lei ruahnak lei kap in khan ai van mer cang tiin ka hmuh. Kha tiluan in khan a van luang i khatakhan nihin ni caan ah CDF Hakha nih hin operation tampi kha an tuah i Rungtlang zong hiten an van ngiarnak kha cuticun thil kha a van kal ning dan kha ai van pehpar timi te kha an biachimnak a si ah keimah zong nih thil a kal ning dan ka van tuaktan. Chairman President pa zong nih a van chimmi kha ka van tungtat tikah aw cu bantuk ruangah a si lai timi kha ka van theih ka van i fian chap ve ning kha a si. Le mah khakha a si le CDF nih sawm le sawm lo kong ah khan cun official a si lo timi kha a fiang ko. Nain official a va si lo zongah atu ka chim bantuk khan kanmah tein timi kha timhtuahmi a si cang. A reason behind ah tampi um ruangah a si lai. Kan dothlennak boruak hi hopo nih kan theih dihmi a si. A reason tampi um ruangah anmah tein choice an i tuahmi a si lai timi khan vei van i fiang ko hna usih, van pom ko hna usih. Le tuzan ah ka van chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun aw khaka zawn ah khan a bia kha ka ngai voi li voi nga ka ngai tuchun ah ka ngai ṭhan. Ka ngai ṭhan le Rungtlang kha an lakmi kha a van tam ngai. Le tei dengmang khi a si ko. A dang lei ralkap pawl nih an chim ahcun mah lawng nih an tei lai lo ti bantuk khi a si. Asinain a van chimmi an lakmi pawl khan tukning dan pawl kha pakhat hnu pakhat an lakmi pawl van chim tikah hin Rungtlang he ṭih ngaimi cu a si ko natein CDF Hakha nih an va fuhpanh ngammi cu uh, men Lu Uzi zahnih pa wancin va si ko hna sehlaw anmah zong nih an va tuk ngam komi cu lak khawh a si ko lai timi ruahchannak nganpi i fiannak an neih ruangah khan a si lai i an chimmi zong kha van ngeih tikah khan mah hi ruahning nak in cun a fawi deuh ko lai timi hi a fiang. Cucaah cun hmailei ah thil a kal tikah mah hi thil hi cu experience a si lai i raltuknak cu a phung si ko. Sungh caan a um, tei caan a um i sinain kha bantuk voikhatnak an sunghmi te pawl zong kha a hnu ah an caah a fawi deuhnak lam a si te ko lai timi kha zumhnak ka nei. Hmailei myodaw te pawl an ting tikah kan van tuk ve lai an ti sual an ti ahcun khi tikah CB he si ah CNA he si ah dangdang he an i fonh tikah an tuk tikah cun aa let in an i foih cang lai. Cucaah mah khakha a lak a si lo timi te kha van chim ka duhmi a si. Asinain tuzaan ah van chim ka duhmi cu hika hin keimah ka channel tein chim, keimah ka voice langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun a tanglei ah hin ka van fianter deuh lai. Human factor timi le boundary timi identity timi ah ka van fianter deuh te lai. Nain hika a cung ah hin van fian hi kong he pehpar in van chim ka duhmi cu kha bantuk khan a group group bantuk tein khan kan um cang. Mah le identity cio tein khan kan um cang. Kha nih khan thil tampi ṭhatnak a chuahpi bantukin chiatnak tampi a chuahpi ve. Kan khuaruah ning kan lancawng ai dang cang. Boundary ai dang. Nihin ni ah CC tangah kan um nain boundary te ai dang. Le hi boundary kong ahhin tlawmpal te van tenh chung ta ka duhmi cu ram khat le ram khat boundary hmanh hi ai open komi hmanh hi a cheukhat cu mentally in ai close ti a si. Mentally in ai, ai open komi hmanh kha ramri kha ai ṭhen. Cucaah cun ramri ṭhen timi nih hin zeitluk in dah kan thinlung trade, economic lei ah siseh, moral lei ah siseh, critical thinking lei ah siseh, zeitluk in dah boundary ai ṭhen timi ramri nih hin zeitluk in dah ṭhennak a chuahter timi khi tampi factor a um. Le mah cucu kan van chim te lai i tutan ah CDF Hakha kong tu ah ka van chim duhmi cu atu zong tlang an au pah tikah khan an bia theih pah lengmang mi a simi cu kan i tim ṭhan lai, kan tu ṭhan lai ti kha a si. Cu tikah kan tuk ṭhan lai timi kha Chinmi ruahnak ah a ummi pahnih cu kan Kawlram chungah ram state dang state dang zong nih Myodaw pawl hi an tukphot i an lak tik hnu lawngah kan herh si le khi tik tu ah khin zuan hnawh ve ding timi kha a si. Culo ahcun kanmah tein kan va tuk le zeilo ah khan cun a pakhatnak ah Myodaw a dangdang an lak ṭung lo, Nepiraw kan ting ṭung lo ah khan cun a pakhatnak ah kanmah tu kha a milu in siseh, a chawva in siseh kan rawkral kho i kan inn le lo Hakha zong a rawk kho. Pakpalawng ah ai cang kho. Kan thazaang ekmi vialte kha Kawlrampi teinak taktak kan phanh ṭung lo ahcun timi kha a si. Sihmanhsehlaw CDF Hakha lei nih an i tinhmi an ruahmi cu zeiti si khom ah kum nga zong kan phan cang. Kan tuk phot ko lai timi kha a fawinak cun khatakhan thil kha a kal ning dan a si. Sinain atu voikhat an van tuk cang i kha vial khan kei cu hmailei experience ca zongah a ṭha lai, ṭha ko ka ti i kha vial khan hnoh an van sohmi zong kha an thiam ngai ka ti. Nithum nili zarh khat hna an i tuk si ahcun biatak tein harsatnak kan tuar te lai ti ka van ruah lio ah hnoh an van soh colh ṭhan tikah an thil sining an van cuai thlai manh le Mah khan an strategy an kal dan President nih a chim bantuk in khan a lai i ummi pawl nih ne ah an van lak khawh deuh lo ruangah ti bantuk te a van chim an van kir ṭhan tikah khan ruah lo lengah nikhat karlak te thawngpang kan van theih luklak thawngpang kan rak theih ah khan cun an rak kir cang te ko usih kha tiah a dai. Le Hakha khuapi zong fahnak biatakpi in nihin ni tiang cun a chuak lo. Le kha vial an van tuk khan za ngai ko tiah khan ka ruah. Next ahcun state dang vialte khualipi an lak a si ahcun cu ahcun lak tuk ve ding si ko ti kha kei zong ka ruahmi kha a si. Mah cucu anmah upa he zong kan i ruahmi kha keimah ka lung um te ka chimmi kha a si. A ruang cu nihin ni caan ah hin Kha bantuk thil khan a si lo a si ahcun politic timi kanmah lawng si loin China nih hin le Kawlrampi hi ukpeng a duh tikah buai lo ding in hin a tawlrel cuahmahmi kha hmuh a si hoi khattelei kam ah. Cucaah cun kan boruak hi a dang a dangdang lei tlangcung hriamtlai pawl hmanh nih hin anmah an myohdaw pawl hmanh hi tuk ti lo hmanh in hin hi hnu hmailei ah tihin kan loral kan thinlung te hi van loral in a dai ziahmah khomi khi kan si. Cuti kan dai ziahmah si ahcun Hakha hi tu hna u sih law kan va tuk hnga. Kan inn le lo khi van rawk dih sual sehlaw zeidah a miaknak um lai timi kha ruah ngaingai hau. Cun hmailei ah tlangcung hriamtlai pawl nih myohdaw vialte an tu taktak lai maw timi zong hi atu ahcun doh a um pah cang. Cu hlan bantukin hmai ah kan fong thluahmah le Min Aung Hlaing a calpadar kha kan i ngiat le hmai kan fong thluahmah le ti bantuk in khan atu hi kan boruak a si ti lo. Cucaah cun myohdaw vialte zong hi kan tu lai maw, kan nam lai maw? Tlangcung kan hriamtlai phu cheukhat zong hi kan i bochan kho thlu taktak lai maw timi hi chim awk a ṭha ti lo. Cu dirhmun cu kan si. Mi Taluk nih le a van support chin lengmang. Kha bantuk khan a van si tikah ral kha a van daihter chin thluahmah cang. Hriamtlai phu cheukhat tete zong kha a daihter thluahmah cang. Khakha a si ruangah khan Hakha he a lak in kan sung sual lai maw ti phan a um tuk. Tutan ah hin fiang ko in chim ka duhmi cu kanmah keimah personal kong in ka chim lai. Thantlang kan inn khi kanmah unau pa pali bak nih kum nga chung kan sak. Cu hmanh cu Midang kong kha lak awk a ṭhat lo ruangah khan Hakha hi a rawh sual a si ahcun zeitluk in dah Laimi hi kan temtuar lai timi kha ka van chim duhnak. Kanmah unau panga nih ramdang a ummi panga nih kum nga kan rau. Ka pa nih hin ka thih hlan te ah hi inn hi cu nan kan sakpiak nan kan sakpiak lai tiah an kan cah. Cu tikah ka pa bia kha el kan duh lo a fale nih. Mah kha si tikah US ram ah cun kan theih bantukin ṭuan chom bar chom a si. Keimah zong sianginn kai ka duh, asinain ka pa bia tlinter ka duh ruangah inn le lo kha heh chet tiah duhsah duhsah tein kan sa. Kan sa le sanatein ka pa nih cun inn kan sak dih hlan ah an kan liam tak cang. Asinatein ka pa a duhnak hi kan tlinter lai kan ti i duhsah tein kan sak le 2019 ah kan dih. 2019 ah kan dih le 2018 a dongh lei ah khan kan dih. Sorry. 2018 a dongh lei ah kan dih le 2019 ah cun ka tlung lai ka ti le kei zong COVID he ai tong. COVID he ai tong le 2021 tal ah kan ti le uknak lak he ai van tong ṭhan. Cuticun a si le inn le lo kan sakmi cu kum nga chung kan sakmi cu vei an kan duah piak dih ko. Kannih kan inn hna cu certuar kam a si le zeiti hmanh in mei mi inn a kangmi nih khin vei van mei nih van lak i van a kang thiam ding a si lo. Anmah ralkap hrimhrim nih va kal i va duah ciammam ti lo ah khan cun kannih kan inn kha cu a inn hmun kha a kaupi si tikah khan inn khat le inn khat ai hlat a kam khat le ah khan le certuar kha va si cang. Khakha si i mah cucu an duah ko. Le ka van chim duhmi cu kanmah unau panga hmanh nih ram thumnak in kan inn ṭeh inn kan sakmi hi kum nga kan rau. Kum nga kan rau le cucaah Cu atu ahcun kan nu le pawl hna hringtu kan nu le pawl hna cu an zaam dih. Thantlang hmanh an va fuh panh kho ti lai lo an nun an nun bu in. Mah kha a fiangmi a si. Mah kanmah hmanh nih kan thazaang a ṭhawn deuh lio te kan ti lio kan fale zong high school college an kai hlan deuh vak te a si. Thazaang kan chuah khawh cem lio caan te a si. Cu ahcun kum nga kan rau. Business tama kan si lo tikah khan ṭuanchom tein khan a si tikah khan kum nga kan rau. Cucaah cun Thantlang a rawkmi khi khi vialte khi inn le lo le lam le sul vialte van remh ṭhannak ding caah khin ka van chim duhmi cu kanmah unau hmanh nih kan inn saknak ding caah kum nga kan raumi kha a si i Min Aung Hlaing nih atu ah hin teinak a ngah ah siseh, kan va tei ah siseh, a dai cang hnu ah Thantlang hi kan sak ṭhan lai ti hna u sih law atu ah hin hi hnu kum thum ah hin va dai seh, kum thum i chiah rih hna u sih. Khi pin ah khin inn van sak ding ah hin tangka cu ṭin bak in ready tein a um ti hnu hmanh ah van sa hna u sih law kum nga cu kan rau rih cio lai. Tangka a um ti lomi atu dothlennak ah kan tangka ek dih viar fawn. Khi pin ah khin van lak ding ahcun kum 15 hrawnghrang cu a rau lai. Mah tik ahcun Thantlang cu a rop dih cang lai. A rop dih cang tu hmanh ah a rop dih cang te ko usih. Mah cucu ka van chim duhmi a si. Kanmah unau hmanh nih kan rak harh i kum nga kan rau inn saknak ding caah. Cucaah cun Thantlang inn kan sak ṭhannak ding caah hin kum hra kum 15 hi hnu kum thum ah khin ram khi a va dai cang hmanh sehlaw cucu a rau dingmi kan si. Cucaah cun Hakha hi nihin ni caan ah kan khuapi pakhat a si i Hakha hi teh van rawk chinchin sehlaw Kha tikah khan Thantlang unau pa zong kha ṭuanvo kan nei ṭhiamṭhiam kan ram sersiamnak ding caah. Thantlang hmanh ah hin kan tem tuk cang, a kum kum in kan rau. Falam sersiamnak ding ah a rau tuk cang lai. Hakha hi biatak tein van tuk si ko sehlaw ralhrang nih vanlawng in van thla thluahmah ko sehlaw bum van rawk cikcek ko sehlaw zeitluk in dah Chinmi a sifak tukmi nih zeitluk in dah kan Chin rampi sersiam hi kan i harh hnga. Cucaah cun a lak in cu bantuk vialte thazaang Thantlang kan sak hnga dingmi inn khi a million in tahchunhnak ah 10 million va dih ding siseh law cu 10 million cu he van tahchunh in Hakha khi 20 million va siseh law bianabia ka van lak sawhmi sila a mongh kha cu. Cucaah cun kha 20 million in van sak ṭhan hnga dingmi kha nihin ni caan ah piakhat hmanh dih lo tein zeitindah nainganyi tu lio ah thil a cangmi kha kan zohchunh thiam lai. Hihi zong sungh lo dingin timi kha mah khakha a biapi ngai tiah khan ka ruahmi a si. Cucaah cun Hakha hi cu hi vial an kahmi in hin za ko. Cu lo ahcun Thantlang sersiamnak ding hmanh ah kan i harh tuk cang lai. Kan ralkap nih atu an doh cuahmahmi dirhmun hmanh ah hin tangka kan tho kho ti lo hi. Cucaah cun hi thil kong hi cu biatak deuh tein vei CDF Hakha upa pawl an si ah ralkap an si ah Hi kong hi cu ṭha deuh tein an kan zoh, an kan ngiatpiak a hau tiah ka hmuhmi a si. Kan ram, kan ram pumpi ning in kan cuanhpiak hna seh. Hakha lawng tei zongah Naypyidaw kan tei lo ahcun pakpalawng a si ko lai. Politic zeilo kha tiluan kha a dihlak in khan angle a dihlak in khan hi thil kong hi cu kan zuan kan zoh a hau cang. Thantlang le Falam nih experience an kan pek cang hi hmanh ah leiba tam tuk te kan nei cang. Kan mipi kan liang kan i khinhmi hriamnam ca atu hmanh ah kan re thei tuk khi van sersiam ṭhannak ding lam le sul inn le lo van sersiamnak ṭhan ding ca hin atu ah hin kan liang a rit tuk cang kan thil a rit tuk kan thluak nih phan ti lo kan fale an an cuza cio cang fale zoh a hau fawn kan ram khi vialte van sersiam ding khi kan ṭuanvo a lian tuk. Cucaah cun cu bantuk ṭuanvo te pawl zong kha zeitindah adjust kan tuah lai timi tiang in khin hrial awk a ṭhami thil vialte cu kan hrial ah a ṭha timi kha van chim ka duh. Kha vial khan Hakha kong cu si ko sehlaw thil a cang cangmi cu a cang cangmi a si i sawmnak kong ah khan cun chim lengmang ding zong kha si lo. An sawm lomi hna kha a fiang ko. Official a si lo timi zong a fiang ko. An bia ah khan a fiang dih ko. Le khakha zong kha anmah nih vei an i palhmi thil zong a si lo. An i timhmi thil ning tein khan a si ko timi tu kha ka han chim ṭhan ka duh. Anmah CDF Hakha upa tu nih khan bia an van chimnak ah khan zei kan ti la an bia tu kha a point kheng deuh loin khan bia kha an van kalpi deuh sual kan ti lai cu. Chairman pa chimnak ah khan a tling dih ko. Tawinak in kan chim a si ahcun mah a fiang dih. Mah kha si. A pahnih a pathumnak ah chim ka duhmi cu human factor timi hi si. A tawi tein ka van langhter lai. Keimah hi kan rianṭuannak in khan nizan nai tan ah khan an ka lay off ve le kei kha sana tein minung pahnih an kan auh ṭhan. An kan auh ṭhan le nizan nai tan te ah khan ka va ṭuan ṭhan i nizan zarh nilini ah khan training keimah kha an ka pek ṭhan. Zei training dah mah cucu an ka pek hnga ka ti i training pek kan i duh tuan deuh na ra kho lai maw an ka ti. Okay ka ti. Ka va kal i training an ka pekmi cu human factor kong a si. Zeitluk in dah atu Trump administration chung te ah an business a tlak, phaisa a tlak, delivery export an tuahmi a tlak timi te pawl kha pawl kha zei kan ti lai lay off a rak si lomi pawl kha cu an rak piah le training zong an rak pekmi hna kha si hitin sining timi kha kei kha an ka van auh ṭhan tikah mah cucu keimah lawng kha second shift ah khan ka si caah khan keimah lawng kha training an ka van pek ka zoh. Cu chungah cun video an ka van piah piak i zeidah si ti si ahcun hlan lio ah thil an van sermi nazi te pawl atu engine te pawl tlanglawng te pawl an van sermi te pawl an van piah le mah khan override le override le uh si cu an min kha vanlawng sertu hna pahnih kha anmah nih vanlawng an van sermi te kha van lang. A van lang le video an van piah an van piah le a donghnak ah khan kha vanlawng kha an van ser a donghnak ah vanlawng ṭha deuh an van ser le vanlawng pakhat le pakhat kha an van kap. Ṭheng an van ser. Kha bantuk khan si. Vanlawng kha kannih cu aerospace ah a ṭuanmi kan si tikah atu bantuk atu Boeing te pawl a si ah cun atu raltuknak vanlawng ti bantuk pawl vialte a body kha tuahmi kan si tikah khan kha bantuk tete kha kha kan ṭuanmi pehpar in khan an kan van zei lomi khi a si i law kong zong khi an kan chimh i kei kai fin law kong zong kha an kan chimh i US law kong export tuahnak ding caah khan dantat zeitindah a si khawh timi pawl vialte kha an kan chimh i keimah zong cu kai fian ve nak pakhat cu mah cucu zeihme chim a herh ti khin ruah fawi te nain kannih he kan ram ah dothlennak a tuah cuahmah mi kan si tikah hriam le nam te pawl kha bantuk te pawl legal loin zuar le export te pawl tuahmi khi zeitluk in dah ṭih a nun le lawful an law a si dan, punishment tuah khawh a si dan timi bantuk tete kha an van chim tikah khan kannih dothlennak a tuahmi kan si tikah khate kha ka van lingh tikah khan ka van fiang. Le ka van chim duhmi cu khatakhan thil kha a kal le vanlawng hi human factor timi ka van chim duh cu vanlawng an ser tikah hin minung caah thil ṭha siseh, i cit awk ṭha siseh tiin an ser. Asinain minung ruahnak a van ṭhangcho deuh a hnu ah ṭeih le yin te pawl an van ser. A hnu ah mah le ram boundary timi cio tete khan ramri in khua a sami minung kan si tikah cu minung caah thil ṭha siseh kan timi kha a donghnak ahcun zeidah human factor timi nih thil ṭha tuah kan i tinhmi nih thil chia a rak chuahpi ti si ahcun zeidah si ti si cun unintentional timi a si. Unintentional pakhat cu khawh cun training peknak a point kha tampi an kan pekmi a um. Cu chungah cun a biapi point ka lak duhmi cu unintentional pakhat cun training ṭha tein tuah lonak, Cu khawh cun pakhat le pakhat karlak ah vei pehtlaihnak ṭha neih lonak timi point pathum te kha mah chungah cun van lak ka duhmi a si. Ka van chim duhmi cu nihin ni caan ah hin kan ram zongah ral revolution a van chuah tikah CC kan dir ti ko sih. Cu hlan ah a phunphun a van dir le kha kan dirmi pawl vialte kha minung nih kan i tinhmi cu thil ṭha siseh, ṭhawng deuh hna usih ti duhnak kha a rak si. Sihmanhsehlaw cu pawl vialte cu pakhat le pakhat karlak ah leadership chuyinchet cun vei an intentional ṭha tein timhtuahnak neih lopi in thil ṭha seh ti kan sermi thil pakhat kha vanlawng a si ahcun kha vanlawng kha minung citnak ding ca lawngah tiin kan rak sermi kha a donghnak cun minung thahnak caah ti bantuk in khan thil kha a kal te ko usih. An intentional timi a phunphun kha chungah khan a um lai. Minung nih kan i tinhmi cu thil ṭha dingah kan i tinh. Asinain kan i tinhmi ning in khan kan thluak nih cover a tuah khawh thlu lomi thil a um tikah, ṭawan kan lak khawh thlu lomi thil a um tikah, cu nih cun vei kha thil ṭha kan ti komi pi kha bianabia ah CC a si ah khan cun CC cu kan dothlennak ding caah thil ṭha tiah kan dirhmi pi kha kanmah le kanmah a karlak ah i hmuhthiam lonak biachim holhrelnak ti bantuk atu kan chim bantuk in an intentionally in thil a fiang lomi nih cun online in khan Chinland Club nih CDF Hakha kong maw Thantlang kong maw an rianṭuannak an chim. Zeimaw caan ahcun ral kan tu le an kan zamtak diam ko ti bantuk te pawl hna kha an chim bianabia ah. Khatakhan an chambaunak kong kha anmah channel te ah khan anmah thiamcoternak lawng khan ruah in khan khatakhan an chim. Kha bantuk thil nih khan kapkhat lei bu ca ruahnak le umkalnak ding hmunkhat te i pehtlaihnak ding caah khan thil a rak hrawh tuk. Khatakhan bianabia ah CDF Hakha zong nih maw Thantlang zong nih maw CNA pawl cu cuticun an si lai ti bantuk khan an hei chim hna. Khatakhan an CC tang le an si ṭung, ralkap bu le an si ṭung. Asinain mah le channel cio cuti chim cu a sullam um maw? A sullam um lo cu. Mah le mah attack i tuah si cu. Kha bantuk pawl vialte kha human factor i tinhmi cu thil ṭha siseh rak ṭhawng hna usih, unity nei hna usih tiin rak tinhmi a si natein a karlak a chung tete ah thil kalpimi kha chanbaumi tete a rak tam tikah nihin ni caan ah CB le CC cu va um ko seh, kanmah CC chung hrimhrim ah khan duhsah duhsah tein khan thil kha ai phua thluahmah le ai ṭhek thluahmah. Cucucu dirhmun cu kan hmuh kha fiang tein kan hmuh fiang ding a si cang. Cu bantuk kan hmuh fiang a si ahcun zei thil dah kan stop a hau timi zong kha kan i fian a hau cang cu. Cu bantuk i fian lo in khan bia kha kan ser ṭhan lengmang a si ahcun kanmah ralkap bu a simi channel nih bia kan ser ṭhan lengmang a si ahcun zeidah kan i tinh? Zei dothlennak dah kan tuah? Kanmah le kanmah i elhmalnak hihi maw kan dothlen hnawhchanmi a si? Cu bantuk hna a si ahkhan cun a te hmua tuk cang. Zei hmanthlakpi dah kan sui duhmi a si timi kha vei kan i fian dih kha a haumi a si. Cucaah cun hika zawn te ah ka van chim duhmi cu human factor timi nih hin thil cu ṭha seh tiah kan duh i thil ṭha ding kan rak ser ko natein tinhmi ruahnak, training i peknak maw, i pehtlaihnak maw kha bantuk tete pawl kha a bau tikah cu bantuk nih cun thil chia mah le mah i dohnak, thil ṭha ah kan ser kan timi nih khan mah le mah i dohnak a rak chuahter. Mah cucu human factor kong ah nizan nai company ah training an ka pek ṭhanmi kong ah ka lung ah a van um le mah cucu ka van chim duh. A pat a donghnak ah chim ka duhmi cu boundary kong a si. Boundary kong hi cu hlan zong ah ka chim. Zei thil paoh hi extreme tuk in um a ṭha lo i kap khat lawng zong hi i thim awk ṭha lo. Black lawng black le white in tahchunhnak ka lak a si ahcun black color bak ka duh. Black collar bak ka uar tiin black collar lawng extreme tak in nai tlaih a si ahcun one way a simi le a thluak tlamtling lomi khan a si ko hnga, a fiang ko. Dirhmun ngeimi an ai ruah khawh men. Black collar hi motor a si ahcun black collar kha na va uar khawh men. Asinain minung a si ahcun black collar kha na uar ti lai lo. Khatakhan thil rang a si zong thil sen a si zongah amah le hmunhma in khatakhan thil a um i cucaah cun boundary timi ah hin borderless thinking timi hi ve effective a um cem timi a si. Mah tein ramri ai neihmi ramri ai neih i hitin ai kham tukmi cu ruahnak varal a pet kho lo. Le ka rak chim tawn leadership training cauk cauk hi nihin ni ah hin ca cauk in atu i magazine te pawl Laimi nih magazine te pawl an ṭialmi ti si loin khin a cauk lawng in hin cauk relmi hi uk 130 hrawng a si. Hi chungah hin biaknak le vawlei lei leadership deuh lawng te hi a si. Online in audio he hin cun tam tuk te ka ngeih ca cauk he. Le cu bantuk chung hmanh ahcun atu bantuk bia kan chimmi hi cauk pakhat chungah a content tling hmanh khi cauk pakhat hmanh khi kan chim lomi khi a si. Le ka van chim duhmi cu boundary timi cauk pahnih hi nikum in ka rel. Mah boundary timi cauk hi pei zei hlan ah rak rel hmasat ding a si hi ti zong kha ka ruah i ka rak chim balmi a si. Mah cucu tuzaan ah van chim ṭhan ka duh. Zeiruangah minung hi zeitluk i leadership kan thiam zongah, zeitluk i cawnnak a va san zongah boundary ai chiah thiam lo a si ahcun zeimaw caan ah karhlangpi khi a va kar i bialo le bialopi khi a va chim tawn ko. Zei zawn ah dah kai limit lai i zei zawn ah dah kar ka hlan lai timi boundary timi ai chia thiam lomi minung cu zeitluk i an fim zongah an i chuahsual tawn. Chuahsualnak timi kha an tong tawn. Cucaah cun boundary timi hi rak ṭha tuk. Cauk rel cio ding a si. Boundary timi chungah hin van chim ka duhmi cu pakhatnak cu boundary chungah identity timi hika boundary chung zongah hin identity timi hi a um ṭhan. Cu identity timi cu who am I? Ahodah ka si timi kha si cang. Le boundary ka ti tikah borderless thinking timi kha a kau deuh. Natin atu black and white kha black lawng a ṭha peng ti kan chim tik kan i thim a si ahcun a tlamtling hoi lo. Cucaah cun zeimaw caan ahcun boundary i chiah thiam te zong kha kan haunak kha a um ṭhan. Kha bantuk khan thil kha a kal. Cucaah cun mifim nih an timi cu zeitik poah ah mi nih din khawh pengmi coffee va si hlah an ti. Mirang nih an neihmi cu zeimaw caan ahcun gas mei in a alh in a alhmi gas zong khi va si pah ve an ti cu. Mi nih din khawhmi coffee, mi nih fial khawhmi, fial chukcho khawhmi na ṭhat tuk a si ahcun mi nih zei ah na rel lai lo. Na dinfel tuk a si ahcun mi nih an i huat lai. Na hruh tuk a si ahcun mi nih respect an i pe lai lo, zei ah na rel lai lo. Ti bantuk pawl kha an si. Ṭhat tuk zong a ṭha lo, loyalty tuk si zong a ṭha lo, dinfel tuk zong a ṭha lo. Boruak le thil sining kha tlaih khawh a rak hau vawlei cung thil kal ning ah dinfel cu a ṭha ko na te khan tuk a ṭha lo. Dinfel tuk i a caan hmaan a caan zoh thiam loin tuk sual ah khan cun mi nih cu pa cu ti i vei huatnak a si kho hoi. Cucaah cun zeipaoh kha zohthiam dih a rak hau. Identity timi zawn ah cun nangmah keimah timi kha a si cang. Nangmah keimah timi nih cun boundary a ṭhen cang. Identity khaka nih khan a ṭhen cang. Le identity nih zeidah a langhter ṭhan? Atu kan ram dothlennak kong a si ahcun miphun kong le dothlennak kong he kan chim a si ah khan cun kan holh te pawl nih identity a langhter. Ralkap bu si cun flag nih ram pakhat dirhmun a si ahcun flag Thunder nih identity a langhter. Cu bantuk cu zeitluk in dah boundary timi a strong kan ti si ahcun Chin ram a si ahcun Chin miphun kan si tikah kan holh ai khat te ko sih. CC si ahcun one flag kan hman tikah Cu one flag nih cun kan thinlung kan khuaruahnak zeizong vialte an kan strongter. Le khap khap bantuk in khan kha boundary timi ah khan flag zong khi ai tel i mah kha kan van fiannak ding caah CC boundary chungah khan CC nih a hmanmi flag kha ai tlaih. Cu tikah cu flag nih cun lungrualnak a ser. Kha flag in kha boundary a pin lenglei ummi nih cun kha flag kha an hrawm kho lo tikah an ruahnak ai dang ve cang. Cucaah cun identity timi kha who am I timi kha zei nih dah a fianter ti si ahcun kan boundary nih an kan fianter. Cucaah cun ram khat le ram khat hi minung ciocio kan si ko natein zei ruangah dah kan i thah, kan i kah, saram hmanh a si lomi cu pawl vialte cu kan ramri bak nih khan an kan ṭhen i cu ramri cu hiti tein rinmi a si ko natein kha rinmi te physically in rinmi te lawng kha si lo khan mentally zong in boundary line a rak um i cu boundary timi cu ramri ti sawsawh lawng si loin khan nih khan law zong a ser dih, freedom zong a ser dih, upadi i hruainak vialte, economic vialte kha boundary nih khan a ser dih. Ruahnak, freedom of speech timi te pawl zong he US ram ah kan hman, Kawlram ah kan hmang kho lo ti ko sih. Kha boundary nih kha bantuk vialte kha boundary timi ramri nih hin a rak ṭhen dih. Cucaah cun ram khat le ram khat ramri ti lawng si loin Kawlram le USP zong ai hlat tuk ko natein a ri kan nei. Kan line, kan thinking zong in khan physical ramri lawng si loin bianabia ah nihin ni caan ah bia um lengmang mi cu kha CC chungah CNA le CNF cu kan ral an ralkap ralkap pawl an chim tawnmi cu kan i rem tuk ko an hei ti. Hmunkhat te an um. Asinain mentally in boundary ah zeidah a si timi kha ka zoh hna le ka hmuh fiang khawh ko hna mentally boundary ningin a phi a rak lang thluahmah ko. Mah cucu minung tampi nih kan hmuh cio cangmi kha a si nihin ni caan ah. A chungah cun boundary ai ṭhen lo, asinain an chunglei ruahnak ah khan cun boundary kha ai ṭhen thluahmah. Cu boundary ai ṭhenmi nih cun zeidah ai tinh ti a si ahcun system value timi te pawl, zeidah keimah ka pain nemi chungah hin zeidah value a um, zeidah ka value a si, cun zeidah opportunity a um timi bantuk pawl vialte khi a chungah chim ding tam tuk te a um. Law le authority lei kap in kan chim a si ah khan cun zei kan ti lai or law lei kap in kan chim ah khan cun authority, ruling system, freedom system, aucho-yi saya ti bantuk kha bantuk pawl kha law lei te pawl ah khan an si. Le economic border, moral ti bantuk moral lei a si ah khan cun kha atu ah kan buaimi cu zeidah right and wrong a si. Khika lei kap nih mah hihi a dik an timi kha hika lei kap nih a dik lo an ti. Hika lei nih a dik kan timi kha khika lei nih a dik lo an ti. Kan ralkap chung zongah atu ah a um i mipi zong nih nihin ni caan ah mah cucu zeidah a dik a dik lo timi kha mah kha CC bawng chungah kan um ko la kan mentally thinking in khan cun kha kan boundary kha ai ṭhen cang cu. Kha ta khan thil kha a kal i kha boundary ai ṭhenmi chung ah khan vei zeizei dah thil tampi kha chim ding tampi kha nih khan a benefit he vei ṭhatlonak he tampi a chuahtermi kha a um. Cucaah cun zei kan ti lai boundary timi nih hin kan i fian dingmi cu kan ram kan len lawng ṭhen si loin kan mindset zong kha divided an kan tuah. Cun cu boundary nih cun zeidah si ti shape an kan tuah. Kan identity zong kha kan identity a si ah zei kan ti lai. Hakha Thantlang nih zeidah kan opportunity a si, CNF nih zeidah kan opportunity a si timi pawl vialte kha kha boundary nih khan shape fianghlang tein khan a riam kan ti lai maw? Fianghlang tein khan a langhter dih. Mah cucu rianṭuantu a chung nih cun an hmuh fiangmi a si. A lengmipi nih kan hmuh fiang lo zongah kan leader pawl nih cun mah cucu tam deuh an i fiang lai. Cu ruangah leadership rianṭuannak ah hin ram le miphun kan dawt an ti ko lio ah an ṭhutdenh kaltak an i harh tuk tawnnak a si. Le kha bantuk zawn ah khan miphun dawtnak taktak kha hman thiam a rak biapi tuk. Cucaah cun boundary kong tuzan caan ah ka van chim duhmi cu nihin ni caan ah kannih CC cu boundary in cun ramri in cun ai ṭhenmi kan si lo natein kannih dirhmun cun mentally in ai ṭhen timi kha fiang tein van chim ka duhmi kha a si. Kamkhat lei ah ramchung ralkap pawl nih an chim tawnmi hi an thluak nih a pha tawn hna lo maw ka timi cu bia kan chimmi hi indirect in sia direct in kan direct in kan chim a indirect in effect a tuah. Ramchung ralkap pawl kannih ramchung ralkap pawl cu kan rem tuk ko an timi a sullam cu Indirect in cun ramleng ummi supporter pawl tu cu an i rem lo le anmah pawl tu nih an kan hrawh tinak kha a si cu. Le kha bantuk tete hna in khan bia kha an chim tawn ramchung lei kan ralbawi kan ralkap hna nih. Ramleng lei kan supporter pawl nih le kan hrawk hna lo ti kha a si ve ko. Anmah lei nih le kha bantuk khan an chim tikah hi bantuk bia ka chim si ahcun cuticun a suallam a si timi tal kha an i fiang hna lo maw? Asiloah an i fian ko bu in dah Thantlang supporter pa nih Thantlang CDF cu a support le phaisa a bawmh le Thantlang supporter interview pa nih Thantlang ralbawi pa cu interview a tuah le cu tikah Thantlang ralbawi pa nih kanmah cu kan i rem ko a ti a si ahcun Kha interview a tuahtu le a support tu pawl tu kha an rem lo ti bantuk lei in khan bia kha a chuah caan kha a um. Cucaah cun kha bantuk tete pawl chimrelnak zongah khin kan ralkap lei zong a si ah i ralrin a hau i natein atu a cung i ka chim bantuk in khan bia hi hal lengmang ding a si lo pakhat le pakhat i rem lonak Asinain kan chungah i rem lonak taktak a chuah cang a si ahcun Chinland Council zong nih press conference a tuah ve ding a si ko. Voi tuah za sorry tuah za bak a ti a si ahcun voikhat a tuah ding a si ko. Thla khat ah voikhat, thla hnih zongah voikhat. Mah khakha kha bantuk press conference kan tuah lai ti cun Chinland Council Chinland Club a si ah khan cun Pu Ṭhet zong Pu Thla Hei zong cun Chinland Club lei ah chairman zong ti ko usih. Kha bantuk pathum ralbawi lei zong ti ko usih kha zong kha tling tein ṭhut in kha tete khan kha atu cu kanmah chung zong ah kan i hmu thiam lo le hmailei ah kan ṭhat deuhnak a si ko ahcun hi thil hi fianter ko tuah hna usih timi kha puitling tein official tein kalter in press conference tuah ding a si. Kha ti tuah loin ani cherte biaruahnak paoh ah bia hal khattalei tlamtlin lonak ti bantuk i tuah peng kha cu ngakchia ngakchia media zong kan lo i ngakchia rianṭuan mi zong kha kan lo peng. Cucaah a media lawng kha si loin khan ramchung lei zong siseh upa tampi kan i neih hna i kha bantuk hrimhrim nih hiti kan kalmi hi a ṭha lo dakaw, a hmaan lo timi hi ṭha tein an chimh fian hna ding a si tiah khan ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in media Thantlang a si zongah Hakha a si zongah hihi cu vei chim a za bak ko ti si ahcun kha bantuk kha press conference ahcun zeitindah a kal lai timi kha Kha bantuk te khan ningcang deuh tein khan timhtuahnak khi i nei hna usih law tu ah kan karlak ah buaibainak i hmuh thiam lonak zong tampi um ko lai. Mah khakha biahalnak paoh ah hal lengmang le vei biaruahnak neih lengmang ti si loin kan raldohnak kong tu kha kan chim ko lai, phaisa kholhnak kong tu kan chim ko lai. Kan karlak ah i hmuh thiam lonak thil ummi te kha takhan ing ko hna usih. Hoho kan si ah Natein mipi kan buai, mipi nih thil kan hmuh fiang lo i theih a herh bak ko cang ti a si ah khan cun press conference bantuk te khan puitling tein CC a si ah Thantlang a si ah Hakha Zophei a si ah kalpi ding. Khatte khan kan kalpi lai. Cu lo si ahcun kan kalpi ning dan kha a buai thlak tuk le Boundary kong ah khan vei kan buai ciammam le atu cu mentally boundary in khan kan i ṭhen dih cang. A donghnak ahcun physical boundary in hin vei CC hmanh hi kan i ṭhen te khomi a si. Vei chim awk a ṭha lo. Mah thil kha a si. Cucaah cun kan i ṭhen taktak hlan ah hin cu bantuk vialte cu i ralrin kan haumi kha a si. Cucu kan i ralrin lo si ahcun kan raltuknak zongah vei kan thazaang a der lai i mentally lawng si loin physically in kan boundary zong ai ṭhen taktak khomi kha a si. Mah thil cu hmailei ah a chuak kho taktakmi thil a si ruangah mah hihi tuzaan ah hin tlawmpal te van chim van tenh ka van duhmi a si. Le tuzaan ah ka van chimmi boundary kong hi i fiang hna usih. Cun human factor thil ṭha cu ahopaoh nih kan duh ciomi a si ko. Sihmanhsehlaw thil ṭha nih hin a tawlrel zia kan thiam lo tikah khan kanmah le kanmah karlak ah i kahnak, i dohnak, i thahnak, i hrawhnak a chuahter tawn. Cucaah cun kha bantuk zawn te ah khan zei zawn dah kan ralrin a hau, human factor le boundary kong ah timi te kha kan miphun kan hruaitu hna zong nih a ngaimi nih vei hika zawn te ah hin kan ralrin thiam deuh ding caah khan awareness bantuk in tuzaan ah mah hihi kan van hrawmh duhmi hna a si. I hi vial in tuzaan cu ka siaherhmi chungin van siseh law hmailei zongah siaherhmi tete a um si ahcun ka chim bantuk khan interview tuah ti lawng si loin keimah nih zeidah ka hmuh ning, zeidah thil dik thil hmaan deuh a si tiah ka ruahmi mah bantuk tete khi kei cu ka van chim lai. Cu tikah atu bantuk in kan chim bantukin boundary kan neih cio tikah khan na boundary na dirnak le ka dirnak kha ai lo lo kho men. Cucaah cun keimah i ka kalpimi bantuk hi news tuni ah news Donald Trump nih cuticun a ti le ti i news chim sawsawh bantuk kha a si lo tikah keimah ka kalpimi hi zei kan ti lai controversial ngaimi thil a si tikah khan media ti zongah khan dohtu zong tampi ka nei lai. Mah khakha kai theih ciami si. Kan boundary dirhmun timi kha kai fian tukmi kha a si. Cucaah cun kan ka dirhmun he ka ruahnak he ai lawh lo tikah nang ka doh lai. A phung a si ko. Mah khakha ṭha tein kan cohlan hna i mah bantuk te kha ṭha tein kalpi khawh zong kha keimah zong kai zuam lai tiah a hram a thawk tein hin kan nainganzi kong ah hin ka dirhmun a si. Le kha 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 tuzaan ah cun ka van chim khawh tawk siseh law si ngaitu nan dihlak cungah kai lawm. Hmailei ah herh ning.